Bainhira ita dezeña ita-nia formuláriu iha KoBo Toolbox, iha parte ida ne'ebé ke interesante tebetebes ho naran skip logic. Skip logic ne'e mak saida? Skip logic ne'e maka, por ezemplu, hanesan ita iha pergunta rua. Pergunta A ho pergunta B. Pergunta B ne'e, ita só hakarak nia mosu wainhira pergunta A ne'e nia hatán sin ou lae. Por ezemplu, hanesan ita hakarak husu, iha ita-boot sira-nia uma, iha bee ka lae, ou bee mai ka lae. Entaun, por ezemplu, sira hatán sin, bee mai. Entaun, ita hakarak hatene, bee mai semana ida dala hira. Loron-loron, loron rua semana ida, loron tolu semana ida. Entaun ita hakarak pergunta B ne'e só mosu wainhira ita-nia respondente sira hatán sin, bee mai ba pergunta A ne'e. Ita lakohi atu husu pergunta bee mai dala hira wainhira ita-nia respondente sira hatán tiha ona pergunta ho lae, bee la mai. Tanba wainhira ema hatán tiha ona bee la mai, i depois ita sei husu tan bee mai dala hira, ne'e entaun ema sei husu fila fali ita, ema sei dehan, maun, ohin ami hatán tiha ona bee la mai, nusá mak maun sei husu tan bee mai dala hira? Entaun, se ita hakarak hatene liu oinsá mak ita bele kria pergunta ho skip logic ida-ne'e, ita bele hahú ho pasu hanesan ida ohin ne'e nafatin, ita klik iha sinál mais ne'e, i depois ita hatama pergunta primeiru ne'e, por ezemplu, iha ita-nia uma bee mai ka lae? I depois ita add questions. I depois, por ezemplu, nia tenke hili ida. Ita hakarak pergunta ne'e, ita-nia respondente sira só hili opsaun ida de'it. Entaun, opsaun ida mak sin. Bee mai. I opsaun daruak nian mak lae. Bee la mai. Hotu tiha, ita hakarak aumenta pergunta tuirmai. I pergunta ida-ne'e, ita só hakarak nia mosu wainhira ita-nia respondente sira hatán pergunta iha ita-nia uma bee mai ka lae ne'e ho opsaun ida-ne'e, sin, bee mai. Entaun ita-nia pergunta ne'e, por ezemplu, ita husu bee mai semana ida dala hira. Add questions, depois sin, ita hili select one. I ba option one ne'e, ita hili, por ezemplu, loron-loron. Dala rua semana ida. Tuirmai fali. Dala tolu semana ida. Dala haat semana ida. dala lima semana ida, ou ita hakarak tau dala neen semana ida. Hotu tiha pergunta ne'e, ita mai i klik iha parte settings ne'e. Nia icon mak hanesan ne'e, ita klik iha settings ne'e. I depois ita haree sorin karuk, nia sei iha skip logic. Mana skip logic ne'e. Ita klik iha skip logic ne'e. I depois mai fali parte verde ne'e, nia hakerek katak nia hatete add a condition. Ne'e entaun ita aumenta kondisaun saida atu bele hamosu pergunta ida-ne'e. Bee mai semana ida dala hira ne'e. Entaun ita klik iha add a condition ne'e. I depois iha ne'e ita-boot sira sei haree katak select question from list. Hili pergunta husi lista ne'ebé ke iha. Pergunta ida ohin ne'e, ita haree pergunta ikus liu, maka iha ida-ne'e, iha ita-nia uma bee mai ka lae. Nia kondisaun ne'e depende ba resposta husi pergunta ida-ne'e. I depois, nia resposta ne'e ita hili sin. La'ós lae, maibé ita hili ida sin. Wainhira ita-nia respondente sira hatán sin bee mai, ne'e maka ita sei husu fali pergunta kona-ba bee mai semana ida dala hira. Se sira hatán lae, entaun pergunta ne'e sei la mosu. I depois ha'u sei klik fila fali settings ne'e para la, oke. I depois keta haluha klik save. I mai ita haree hamutuk formuláriu ne'e agora sai hanesan. Sin. Pergunta mak ida-ne'e. Por ezemplu, ida-ne'e. Ita-nia pergunta husu katak iha ita-nia uma bee mai ka lae. Agora ita-boot sira haree iha ne'e katak pergunta ida fali ne'e seidauk mosu iha ne'e. Pergunta kona-ba bee mai semana ida dala hira. Ne'e iha ne'e seidauk mosu. Ne'e pergunta ida-ne'e sei depende kona-ba resposta ne'ebé ke respondente sira sei fó. Sin ka lae. Kuandu sira hatán lae, entaun pergunta ne'e sei nafatin la mosu. Ne'e ita la presiza atu husu tan bee mai semana ida dala hira, tanba bee la mai. Maibé, wainhira ita-nia respondente sira hili sin bee mai, entaun pergunta ne'e sei mosu. Bee mai semana ida dala hira. Ida-ne'e maka ita sei bele, ita-nia respondente sira mós sei bele fó sira-nia resposta tuir sira-nia kondisaun reál ne'e oinsá. Ba ha'u skip logic ne'e buat ida ne'ebé ke ajuda tebetebes ita. Tanba às vezes ita, wainhira ita iha kampu, ita rekolla hela dadus, i depois ita fokus tebetebes ba ita-nia pergunta sira-ne'e, ita husu fila fali pergunta sira ne'ebé ke às vezes la presiza atu ita husu tan. Ne'e maka hanesan ohin ha'u hatete tiha ona ne'e, kona-ba pergunta ne'e, por ezemplu, tanba ita hanesan fokus demais ita-nia pergunta ne'e, ita husu tiha ona, iha ita-nia uma bee mai ka lae, i depois ita-nia respondente sira hatán tiha ona lae, bee la mai, i depois ita sei husu tan bee mai semana ida dala hira, ne'e às vezes halo ema mós nervozu tan. Ema ne'e, ita ne'e, ohin husu pergunta ne'e, ita rona ka lae resposta ida ne'ebé ke ohin sira fó tiha ona. Loos ka lae? I depois, ne'e mós sei halo ita-nia servisu mais fasil liután, wainhira ita analiza ba dadus sira. Ita hala'o análize ba dadus sira-ne'e. Por ezemplu, hanesan pergunta sira-ne'e mak sira hatama iha ita-nia KoBo Toolbox ne'e, i depois wainhira ita haree iha Excel ne'e, ita haree ba resposta husi respondente A ne'e, nia hatán katak bee la mai. Maibé, iha pergunta tuirmai ne'e, nia hatán fali tan, nia fó tan resposta dala tolu, bee mai dala tolu semana ida. Ne'e ita mós bilán loos. Respondente ne'e ne'e tuir loos bee mai sira-nia uma ka lae. Tanba pergunta ida, parte ida nia hatán bee la mai, iha parte seluk nia hatán dala tolu, bee mai dala tolu semana ida. Loos ka lae? Ida-ne'e entaun bele kria konfuzaun. Ida-ne'e mak liuhusi skip logic ne'e, ita bele elimina tiha konfuzaun ne'ebé ke bele mosu, tanba pergunta sira ne'ebé ke às vezes ita la presiza tan atu husu. Ida-ne'e mak vantajen di'ak ida tan ne'ebé ke ita bele hetan wainhira ita kria formuláriu liuhusi KoBo Toolbox. Por ezemplu, ita iha pergunta ida ne'ebé ke ita hakarak ita-nia respondente sira atu hatán. Pergunta ne'e mós ita fó tiha ona opsoens atu sira bele hili. Maibé, wainhira sira haree ba opsoens sira-ne'e, sira la hetan kona-ba saida mak sira hakarak hatán loos. Entaun, oinsá, saida mak ita bele halo kona-ba situasaun ida-ne'e? Entaun, mai ita hahú, hanesan ida ohin ne'e, ita klik iha parte sinál ne'e, i depois, por ezemplu, pergunta ne'e ita hakarak husu kona-ba ita-nia respondente sira-ne'e bele ko'alia lian saida de'it. Lian saida de'it mak ita-boot hatene? I depois ne'e, ita hili, por ezemplu, select many. I depois opsaun ida mak ita tau lian Tetun. Ida maka lian Makasae. Ida mak lian Mambae nian. Ida mak lian Portugés. Maibé, por ezemplu, ita iha hanoin ona katak às vezes sira mós hatene lian seluk. Maibé ita la hatene loos lian ne'e saida. Entaun ita tau de'it opsaun, por ezemplu, iha ne'e seluk. I hotu tiha, ita sei kria tan pergunta ida. Pergunta ida atu ita-nia respondente sira-ne'e bele hatán, wainhira sira iha tan lian seluk ne'ebé ke sira hatene, ne'ebé ke ita la temi iha pergunta ida-ne'e. Entaun, por ezemplu, ita hatán iha ne'e, ita tau aumenta iha ne'e, pergunta, ita hakerek karik seluk espesifika. Espesifika lian saida mak ita hatene. I depois ida-ne'e, ita tau, por ezemplu, nia formatu testu. I depois ita sei kria kondisaun ba pergunta ida-ne'e, katak pergunta ida-ne'e só mosu wainhira ita-nia respondente sira hili seluk mós. Ba pergunta lian saida de'it mak ita-boot hatene ne'e. Entaun, oinsá mak ita kria kondisaun ba pergunta ida-ne'e? Sin, ita-boot hatene tiha ona. Ita klik iha ne'e, iha parte settings ne'e. I depois hili saida tan? Sin, loos, ita hili skip logic. I depois mak ita bá iha add condition ne'e. Ita hili pergunta kona-ba lian saida de'it mak ita-boot hatene. I depois, ita tenke tau nia kondisaun wainhira ita-nia respondente sira hili seluk. Atu taka parte ida-ne'e, ita bele klik de'it iha ne'e. Depois keta haluha, ita save. I depois ita haree took ita-nia formuláriu ne'e sai hanesan. Sin. Ohin pergunta ita husu ne'e mak kona-ba lian saida de'it mak ita-boot hatene. Ohin ita hili select many. Tanba ema balu sira bele ko'alia, sira bele hatene lian ne'ebé ke oin-oin. Por ezemplu, nia hatene lian Tetun, nia hatene lian Makasae, nia hatene lian Mambae, nia hatene lian Portugés hotu, no mós nia iha tan lian seluk, por ezemplu, nia hatene tan lian Inglés nian. Entaun, nia klik iha seluk ne'e. Entaun maka pergunta tuirmai ne'e sei mosu. Karik seluk, espesifika lian saida mak ita hatene. I depois tau Inglés. Ida-ne'e maka tipu pergunta seluk ida mak ita bele halo, ita bele kria iha KoBo Toolbox. Ha'u sente ida-ne'e parte ne'ebé ke interesante tebetebes tanba ita bele fó hanesan oportunidade ba ita-nia respondente sira atu hato'o buat ida ne'ebé mak kada vez ita la hanoin hetan. Ou ita la iha ideia ba. Ne'ebé sira mós bele hato'o hela iha tipu pergunta ou liuhusi pergunta sira hanesan ne'e. Ita fó, por ezemplu, hanesan seluk, i depois ita kria hanesan skip logic ida, atu nune'e sira mós bele hato'o hela buat ida ne'ebé ke la iha iha ita-nia formuláriu laran. Ha'u sente ida-ne'e mós sai hanesan parte vantajen ida wainhira ita kria ita-nia formuláriu iha KoBo Toolbox.